Sattānaṃ bhagavantānaṃ sambuddhānaṃ mahesinaṃ, ovādapātimokkhañca uddisatena dasitā. Mahāpadānasuttante tisso gāthā hi no sutaṃ. Tehi sikkhāhi saṅkhittaṃ yā subbuddhāna sāsanaṃ, tāsaṃ pakāsakaṃ dhammapariyāyaṃ bhaṇāma se. Uddiṭṭhaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovādapātimokkhaṅ-dīghāthāhi. Khanti paramaṃ tapo titikkhā, nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā, na hi pabbajito parūpaghātī, samaṇo hoti paraṃ vihitayanto, sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalasupasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anupavādo anupaghāto, pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ, pantañca sayanāsanaṃ, adhicitte ca āyogo, etaṃ sāsananti. Dīghapariyyāyena kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ sammadakkhātaṃ, samādhi sammadakkhāto, paññā sammadakkhātā. Kathañca sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā itimenapi pariyyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā uparimenapi pariyyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Kathañca itimena pariyyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā idha ariyasāvako pāṇātipātā paṭivirato hoti. Adinnādānā paṭivirato hoti. Kāmesu micchācārā paṭivirato hoti. Musāvādā paṭivirato hoti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hotīti. Evaṃ kho itimena pariyyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Kathañca uparimena pariyyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā idha bhikkhu sīlavā hoti. Pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uparimena pariyyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Kathañca samādhi sammadakkhāto bhagavatā itimenapi pariyyāyena samādhi sammadakkhāto bhagavatā uparimenapi pariyyāyena samādhi sammadakkhāto bhagavatā. Katañca hetimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha ariyasāvako vossakhārammaṇaṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittasekaggatanti. Evaṃ kho hetimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Katañca uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccampīti sukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccampīti sukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhati upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbe va somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā satiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharatīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Katañca paññāsammadakkhātā bhagavatā hetimenapi pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā uparimenapi pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā. Katañca hetimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā. Idha ariyasāvako paññavā hoti. Udayatthagāminiyā paññāya samannāgato ariyāya nibbedhikāya sammādukkayagāminiyāti. Evaṃ kho hetimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā. Katañca uparimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā. Idha bhikkhu idaṃ dukkhanti tathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānātīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā sīlaparibhāvito samādhimahāphalo hoti mahānisaṃso. Samādhiparibhāvitā paññā mahāphalā hoti mahānisaṃsā. Paññāparibhāvitaṃ cittaṃ sammadeva āsavehi vimuccati. Seyyathīdaṃ: Kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Bhāsitā kho pana bhagavatā parinibbānasamaye ayaṃ pacchimavācā. Handadāni bhikkhave āmantayāmi vo. Vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Bhāsitañcidaṃ bhagavatā seyyathāpi bhikkhave yāni kānici saṅkhārānaṃ pāṇānaṃ padajātāni sabbāni tāni attipaddesamodānaṃ gacchanti. Attipadaṃ tesaṃ aggamaggāyati. Yadidaṃ mahatattena evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamosaraṇā appamādo tesaṃ aggamaggāyatīti. Tasmāti amhehi sikkhitabbaṃ tippāpekkhā bhavissāma. Atthi sīlasikkhāsamādāne, atthi cittasikkhāsamādāne, atthi paññāsikkhāsamādāne. Appamādena sampādessāmāti. Evañhi no sikkhitabbaṃ.